Kulindeleke olukhulu kuMthandeni SK-ke emva kokuthi-ke ekhulume ey'nkundleni zokuxhumana-ke eveze ngokusobala-ke uthi-ke kule game abantu-ke ucela bangamlindi-ke ngey'nsimbi kodwa-ke aza nakho-ke uthi kwehliwe kakhulu-ke kule game kusho-ke uMthandeni-ke SK-ke laphana-ke uthi akakwazi-ke ukuhlala-ke entweni eyodwa-ke uwumuntu ohlala yena-ke ashintshe kusho igcokama-ke elisha-ke laphana-ke bafowethu ngicela ukunibingelela la kwesiqiniseko SM Media baqala ukusijona leli khasi ngicela benze ubulungiswa-ke bacinezele button ka-subscribe baphinde balike lama video-ke enginenzela wona bafowethu-ke uMthandeni SK-ke kulindele ukuthi enze ukusha-ke laphana-ke kuyidandi July namhlanje-ke njengoba sazi-ke ukuthi-ke iline-up-ke laphana-ke imkhomba ukuthi ngo-12 ebusuku-ke nakanjani-ke uzobe sestage-ke laphana-ke uma nje kuhlukana nje usuku-ke laphana-ke uzobe sestage-ke enze adume ngazo-ke laphana-ke sibonile-ke ephethe iy'nsizwa-ke ey'fana nosongqongqo-ke laphana-ke abadlali bey'ntambo-ke ephethe futhi-ke umnikezwa-ke laphana-ke umfoka ngubane-ke laphana-ke insizwa-ke egudi kakhulu-ke laphana-ke kuma-backings-ke njengoba-ke iyaziwa ukuthi-ke inokubhekhela-ke abaculi abaningi-ke njengoba-ke sazi ukuthi laphana-ke emcimbini kanala-ke uthe ufuna ulive kuphela unala laphana-ke insizwa yamathole-ke laphana-ke ilunda elenza isiphihli-ke udeda ngendlela womcimbi into endumezulu engakazi ibonakale laphana-ke bafowethu-ke kuzobe kufinywa ngendololwane ngampela ngokwendlebe hhayi ngokudla kodwa ngokwendlebe kobe kufinywa ngendololwane ngokwendlebe indlebe izothamela ikholwe kushiwo njalo-ke ngesizulu bafowethu-ke laphana-ke kodwa-ke okubalulekile lokhu bafowethu ukuthi uMthandeni SK-ke uthe unogwaja ozikhundla uthi-ke abangamgada abantu endaweni eyodwa uzoqhamuka nokunye kule game kuyidandi July njengoba-ke ngo-12 ebusuku ezobe esestage bafowethu asidibane kwezinye.